Hello bachcho, let's read the question. The question says when 20 gram of CaCO3 were put into 10-liter flask and heated to 800 degrees Celsius, 30% of CaCO3 remained unreacted at equilibrium. Kp for decomposition of CaCO3 will be option 1 1.145 atmosphere, option 2 1.231 atmosphere, option 3 2.146 atmosphere, option 4 3.145 atmosphere. So the key concept that we will be doing in this question is chemical equilibrium. सबसे पहले तो बच्चों हम ये देखते हैं कि हमारे पास जो CaCO3 गिवन है वो डिसोसिएट कैसे होता है. सो CaCO3 इज अ सॉलिड दैट हैज बीन टेकन इन अ 10-liter फ्लास्क. जब ये डिसोसिएट होगा ये बनाएगा कैल्शियम ऑक्साइड CaO प्लस कार्बन डाइऑक्साइड गैस विल बी रिलीज्ड. नाउ लेट्स लुक एट कि हमारे पास CaCO3 के कितने नंबर ऑफ मोल्स प्रेजेंट है. Number of moles of CaCO3 can be calculated as given mass of CaCO3 divided by the molar mass of CaCO3. So the given mass is 20 grams and the molar mass of CaCO3 is 100 grams. So this gives me 0.2 mole of CaCO3. So initially मेरे reaction mixture में क्या था? Only CaCO3, that was 0.2 mole CaCO3 and जो products थे उनकी concentration 0 थी. Now it is said that 30% remain unreacted. 30% unreacted रहा, इसका मतलब 70% react हो गया. So at equilibrium 70% CaCO3 unreacted means 0.2 minus 70% of 0.2. So this gives me 0.2 minus 0.14, that is equal to 0.06 moles. अब 70% CaCO3 react हुआ तो CaO कितना बना? Same number of moles, that is 0.14 moles. CO2 भी 0.14 moles form होगा. So now from this I can calculate the Kc for the reaction. The Kc for the reaction is given by concentration of products, that is concentration of CO2 multiplied by concentration of CaO divided by concentration of reactants, that is CaCO3. Because CaCO3 and CaO मेरे पास solid में है तो इनकी जो concentration है we will take it as unity. So means the Kc for the reaction will come out to be concentration of CO2. Concentration of CO2 is number of moles of CO2 upon volume of the flask. Number of moles of CO2 are 0.14 and the volume of flask is 10 liters. So this gives me 0.014 mole per liter. So the value of Kc is 0.014 mole per liter. Now अब हमें पूछा गया है Kp. What is the relation of Kp and Kc? That is Kp is equal to Kc RT raised to the power delta Ng. So delta Ng की वैल्यू अगर हम कैलकुलेट करें, दैट इज नंबर ऑफ मोल्स ऑफ गैसियस प्रोडक्ट्स माइनस नंबर ऑफ मोल्स ऑफ गैसियस रिएक्टेंट. मेरे पास प्रोडक्ट में सिर्फ एक CO2 का मॉलिक्यूल है, मींस ओनली 1 मोल ऑफ CO2, सो 1. और रिएक्टेंट्स में कोई भी गैसियस नहीं है, मींस इट विल बी 0. सो डेल्टा Ng की वैल्यू आ जाएगी 1. सो माय फॉर्मूला विल बिकम Kc into R into T. So the value of Kc given to me is 0.014 mole per liter. R की वैल्यू हम यहाँ पे लेंगे 0.0821. Why we will take 0.0821? Because जो मेरे पास ऑप्शंस गिवन है उनमें प्रेशर एटमॉस्फेयर में है. सो एटमॉस्फेयर में जो R की वैल्यू आती है that is 0.0821. Now the temperature given to me is 800 degrees Celsius.
Now I have to convert it to Kelvin, so it will be 800 plus 273, that will be 1073 Kelvin. So multiplied by 1073 Kelvin. सो इसे कैलकुलेट करके बच्चों मेरे पास जो Kp की वैल्यू आ जाएगी दैट विल बी 1.231 एटमॉस्फेयर. So the correct answer to the question is option 2, 1.231 atmosphere. I hope you all understood it well. Best of luck.